Bonjour, XVIIe siècle, Malherbe, les saints innocents. Les larmes de Saint-Pierre, 1587, datent de la première bannière de Malherbe, qui les désavouera d'ailleurs, les faisant disparaître de son œuvre dès l'édition de 1609. Ce long poème, 66 strophes, n'est pas original. L'auteur imite l'italien Luigi Tanzillo. Il est surtout gâté par une recherche excessive, qui frise parfois le mauvais goût. Saint-Pierre a renié Jésus, le chant du coq, venant lui rappeler la prophétie du Maître, il est torturé par le remords. L'apôtre compare ici son sort à celui des saints innocents, massacrés par Hérode alors qu'il cherchait à faire périr l'enfant Jésus. Malherbe s'est certainement souvenu de l'hymne de Prudence 413. Salut, ô fleurs des martyrs, au seuil même de la vie, le persécuteur du Christ emporta, comme la tempête les roses naissantes. Et, par-delà la préciosité et la rhétorique, il a su trouver quelques beaux accents pour chanter ces fleurs mystiques. Strophes 32-36. Que je porte d'envie à la troupe innocente de ceux qui, massacrés d'une main violente, virent dès le matin leur beau jour raccourci, le fer qui les tua leur donna cette grâce que, si de faire bien ils n'eurent pas l'espace, ils n'eurent pas le temps de faire mal aussi. De ces jeunes guerriers la flotte vagabonde allait court fortune aux orages du monde, et déjà pour voguer abandonner le bord, quand la guet d'un pirate arrêta leur voyage. Mais leur sort fut si bon que d'un même naufrage ils se virent sous l'onde et se virent au port. Ce furent de beaux lys qui, mieux que la nature, mêlant à leur blancheur l'incarnate peinture, que tira de leur sein le couteau criminel, devant qu'eux, d'un hiver la tempête et l'orage, à leur teint délicat pussent faire dommage, s'en allèrent fleurir au printemps éternel. Ces enfants bienheureux, créatures parfaites, sans l'imperfection de leur bouche muette, ayant Dieu dans le cœur, ne le purent louer, pardon, mais leur sang leur en fut un témoin véritable, et moi, pouvant parler, j'ai parlé misérable, pour leur faire vergogne, pour lui faire vergogne, excusez-moi, et le désavouer. Le peu qu'ils ont vécu leur fut grand avantage, et le trop que je vis ne me fit que dommage. Cruelle occasion du souci qui me nuit, quand j'avais de ma foi l'innocence première, si la nuit de ma mort m'eût privé de lumière, je n'aurais pas la peur d'une immortelle nuit.